Suara empat taek anak. Ini pengalaman pertama jalan baru ikut salah satu nelayan mancing ikan di laut atau mengadu nasib di lautan lepas ya maju ya. Tapi lahan kita yang menentukan. Alhamdulillah kali yang mancing pertama tidak ada yang mendarat. Wih. Makan lagi ya. Mantap, strike lagi. Karena kita bakal tahu kehidupan ketika kita berpraktek. Jadi kemudian subjektif atau buruk sangka tidak akan pernah ada dalam kita. Apalagi kita bertambah atau kita tambah dengan teori. Mantap, Majub. Everyday kita harus melaut karena setiap letupan knalpot dari perahunya itu menentukan apakah dapur bisa mengepul atau tidak. Makanya ini Ajuk juga welcome, dia ngajak sharing. Kita berangkat tadi jam 3 subuh. Kita udah mulai nebar jaring, nebar pancing, tadi mulai dari jam 6. Nah, sepertinya sudah ada ikan naik lagi. Setiap kail yang ditebar, dia menghasilkan. Ara 4 taek anak. Kalau mau lihat Gili Terawangan tuh ada di bagian sana, di bagian sebelah kiri tangan saya sini. Ayo kawan nyanyi bersama biar sukar lari ke sana. Ayo kawan nyanyi bersama biar sukar lari ke sana. Ikannya social distancing ya. Jaga jarak dia. Nah itu dia Gili Terawangan. Kalian bisa lihat bagaimana arusnya. Jaring kita belum kita lihat nanti. Gemuk, kokoh, lamun ongkat dengan kasar ya, kokoh. Nih, mancing nih, mati loh. Bertemu sukar jangan dibilang dan putus asa. Sukar pastikan hilang kalau dilawan hati yang riang. Kalau bertemu sukar jangan dibilang dan putus asa. Sukar pastikan hilang kalau dilawan hati yang riang. Ayo kawan nyanyi bersama. Sana, ayo kawan nyanyi bersama biar sukar lari ke sana. Alhamdulillah. Kalau bertemu sukar jangan dibilang dan putus asa. Sukar pastikan hilang kalau dilawan hati yang riang. Kalau bertemu sukar jangan dibilang dan putus asa.
Sukar pastikan hilang kalau dilawan hati yang riang. Ayo kawan nyanyi bersama, biar sukar lari ke sana. Ayo kawan nyanyi bersama, biar sukar lari ke sana. Kalau bertemu sukar jangan dibilang dan putus asa. Sukar pastikan hilang kalau dilawan hati yang riang. Kalau bertemu sukar jangan dibilang dan putus asa. Sukar pastikan hilang kalau dilawan hati yang riang.